Tikukumbukira mu 2019 debt to GDP ratio inali pa 3.2%, koma lero yakwera nkufika pa 8.7%. Zimenezi zikutanthauza kuti zinthu sizili bwino m'dziko muno. Ndalama zimene boma likugwiritsa ntchito ndi zobwereka poyerekeza ndi zimene akupanga. Zimene akupanga ndi zochepa, koma zimene akubwereka ndi zimene zikugwira ntchito kwambiri. Ngakhale pa banja kuti muzingoyendera ngongole yokhayokha, tsiku lina anthu amadziwa kugwira ndi pakhosi. Ndi mmene swafikira Malawi panopa ndi boma limeneli la Dr. Chakwera. Ngongole zimene abwereka pa zaka zitatu za ulamuliro wawo zafika pa 75%, which is worse kuyerekeza ndi maboma onse ambuyo. Awawo akubwereka kwambiri, komanso akabwereka choncho ndalama zonse zikuoneka ntchito yake, akungogawana pa chibale pawo. Mu zaka zitatu zimene alamulira palibe chipatala, nsewu kapena sukulu imene amanga. Mankhwala mzipatala kusowa, fetereza kulibe, masala ndi omwe aja. Kodi ndalama za boma akupanga nazo chani? Dzulo lomweli zaululika kunena kuti 9 billion kwacha yasowa. Akuluakulu tinali ndi bingu anatenga ngongole ku China, koma ngongole imeneyo tikuyiloza panopa kunena kuti kuli parliament building, kuli PICC, kuli stadium ndi zina zambiri. Tinali ndi Peter Mutharika amene amatenga ngongole, ndipo taona ma technical college, misewu yambiri ngakhale kukasiya kuli sewu kumene anamanga Peter Mutharika ndi zina zambiri. Ngakhale muluzi tinamuona kumanga chipatala ku Chilazulo, ku Nkhotakota, ku Thyolo, ngakhalenso misewu ingapo wakhala kumanga. Izi zikutanthauza kuti ngakhale maboma ambuyo mwankasolola ndalama, koma zilikuko zimene anachita timazionabe mpaka lero. Kodi awawo atosa alliance tizawakumbukira ndi chani choposa motivation speakers? Chifukwa akafika pa msonkhano amalankhula ngati kuti ndi anthu anzeru kwambiri. Amapita kutchango kapanga lecture, ku Mzuzu, ku PICC, kumatipanga lectures zosiyanasiyana. Akapanga lecture choncho mawa tikumva zoti mabiliyoni mwakuti asowa. Kodi chimene tizawakumbukira anthu amene ndi chani? Pamene anali kunja anakumana ndi ma-investor angapo amene amawakopa kuti abwere ndi kudzasegula ma business kuno ku Malawi. Dr. Chakwera anakumana ndi Mr. Martin Davis amene ndi chief executive officer wa kampani ya Nuvin Natural Capital. Kampani imeneyi imapala matabwa, imapanga zaulimi, komanso ali ndi malo more than 3 million acres m'maiko akunja. Ndiye Chakwera akupempha azungu amenewa kuti abwere ndi kudzasegula mafamu awo kuno kwathu. Mukang'anisisa mbali nayi mupeza kuti right here in Malawi tili nawo anthu olimbikira amene akhoza kuchita zimenezi. Tikukumbukira pa kampeni analonjeza kuti adzasegula ma mega farms pasanathe chaka chimodzi. Anatiuza kuti ma mega farm amene adzakhala boma lilonse kudzakhala mega farm imodzi within a year. Lero after 3 years ma mega farm kulibe, ndi akupita kukapempha atsamunda kuti abwere kudzasegula mafamu kunoko. Guys, in this generation zona president angapite kunja kukachita zimenezi. 1958 achina Kamuzu, Chimemere, Otto Nchirwa, Kanyama Chiume ndi azawachi ankalimbana ndi atsamunda chifukwa chona kuti anakhazikitsa ma estate kulanda anthu malo. Iwo ankafuna kuti zimenezi zithe. Tinalandira ufulu wa independence 1964 kusenza kuti sitikufunanso kuti ulimi wathu uziyendesedwa ndi anthu amenewa. After 60 years president angapite kunja kumakapempha atsamunda kuti abwere kuno adzasegule ma estate, atsegula pati ngati ndi malo. Panopa anthu ambiri akusowa malo okhala, akusowa malo olima. Chokatengera atsamunda kuti abwere kuno adzasegule ma estate ndi chani? Aliphera kutsegula ma mega farms paokha, lero akufuna kutenga atsamunda kuti azidzatigwira ukapolo kunoko. Is that fair? Dr. Chakwera anakumananso ndi mwenye wina wotchedwa Aziz Tayub, ndipo anamupempha kuti abwere kudzasegula ma investment kunoko. Anthu ambiri akudabwa ataona nkhani imeneyi pa peji ya Chakwera, chifukwa Tayub ndi Malawi, anabadwa komanso kulira ku Malawi, alinso ndi mashopu ake angapo konkuno. Tinamvapo za Blockbuster imene ndi yake, Pound Stretcher pa Gateway Mall ku Lilongwe ndi yakenso.
komanso mkulu ameneyu amabwera kuno nthawi ndi nthawi chifukwa ali ndi nyumba. Ndi Malawi tu ameneyi. President Chakwera anakwera ndege ndi kupita ku UK kukampempha ameneyu kuti azapange invest ku Malawi kuno. I don't know kuti Chakwera amaganiza bwanji chifukwa chana kuti ameneyi ndakuwuzani ndi Malawi amabwera kunoko. Ndi chifukwa chani sana kumana naye kunoko. For the why president kuti akapange zimenezi kupita kumene kuja kumaka kumana ndi Malawi ngati ameneyi kuti ubwere uzasekule ma investment kuno kwathu. Tine kuti president samazowa zoti blockbuster ndi yake kapena pound stretch amene pa gateway mo kulilongwe ndi yake. Sana ziwe zimenezi. Sana ziwe kuti Mr. Tayubu ali ndi nyumba konkuno amabwera. Mkulu ameneyu ngati Asian born Malawian akudziwa condition imene ili kunoko. Kulibe misewu yabwino, matauni ndi aumve, magesi ndi madzi zovutavuta, komanso misonkho ndi yokwera. Ndi chifukwa chake anasamuka ku Malawi kuno ndi kupita ku UK kumene zimuchitira ubwino. Ndiye mukuganiza kuti angachoke kumeneko just because Chakwera kumpempha kuti abwere ku Malawi? This president should understand unaya kuti Mr. Aziz Tayub akhoza kuzapanga invest ku Malawi kuno ngati boma lingakoze business condition yabwino. Otherwise misewu, matauni komanso magesi akakhala amenewo chabwino palibe. In short ndinene kuti Mr. Tayubu sanafune kupanga invest kwambiri ku Malawi kuno chifukwa choti akudziwa kuti kunoko business ndiyovuta. Ndi chifukwa chake anasamuka chifukwa iye anabadwira kunoko kulira kunoko. Akudziwa china chonse cha kuno. Kwana akhala kuti kuli business condition yabwino. Akanasekula ma business ambiri. Koma anathawa kuno kupita ku UK kumene zikumuchitira ubwino. Ndetu mutsatira kumeneko abwana mubwere ku Malawi muzasegula investment. Akudziwa chili chonse tangu konza ni magetsi. Fa magetsi athu ngakhale barbershop amalipira kuyatsa. Ngakhale munthu afuna kugaya chinangwa akulephera. Freezers nini business ya freezers kukanika chifukwa cha magetsi athu. Ndiye abwere kuna zasegula investment yake mfuna zasegula tani. Blackout yake meni. Chakwera anakuma naso ndakulu wa kampani ya East Africa Power Limited. I am not against Chakwera kuma anima investor. Tivesesane pamenepo. I want you to understand one thing. Bwana mkubwa wa kampani mene ya East Africa Power Limited ndi Mr. Daniel Krink ochokera ku Canada. Kampani mene iyi imapezeka ku Rwanda. Anthu amene anakumana ndi Chakwera ku London ndi mafirika ku Rwanda komweko. Sitinaona akumana ndi director Mr. Daniel Krink. Mukhoza kuona pamenepa kuti president amene yakungononga ndalama ndi Malawi asopanda ntchito. Chimene akanachita papa akanangotumiza chimwendo banda kapena Ibrahim Madola kuti apite pa Rwanda ndikukakambirana ndi anthu amenewo. Sikuti pakanakhalanso vuto. Koma Chakwera amafuna kumatitenga ngati ana always. Anthu amene akumana nawo ku London ndi anthu okuda ama Rwandans. Ndi chifukwa chani sana ngotumiza munthu pa Rwanda pompa kuti akakambirane nawo. Koma akutuza kuti ndi makambirane ma investor. Which investor? Do you remember 2021? Anatinamiza za Esewede Electric ya ku Egypt. Anapita ku America anakumana nawo kumeneko ndikusainira na pangano lina kuti abwere kuno ku Malawi kudzapanga invest. Koma mpaka lero sanamange ni foundation yomwe. Ndalama zimene akuononga pa matrip amenewa zikathandiza kugwira ntchito ina. Koma experience yoyendesera dziko bwana walibe. Motivation speaking zimene amadziwa. Pali zambiri zimene akumatinamiza. Mukumbukira Breaking Foundation. Paka lero kuti amati kunena chinthu lero mawa osachitika. Lero akutionesa ma investor siyana. Akuona ngati first thing afufuze ndikudziwa kuti what is this, what is that. This president has failed us. Chifukwa choti akumangonena zinthu ngati za Bible. Sakufuna, he don't want to face the reality on the ground. Akumangofuna akuona ngati zinthu zimangochitika ngati mana kuti mana angomugwira kuchoka kumwamba. Because he believes mostly in Bibles. He don't believe in actions. That's the problem with this president. Ku Britain komweko anakumana naso ndi Prime Minister of South Korea, Mr. Han Duck-soo. Atakumana Chakwera ndi nduna zake anayamba kumupempha mkulu ameneyu ndalama akuti zothandizira anthu amene anakhuzidwa ndi Cyclone Freddy. Ngozi imeneyi yasanduka chopemphera tsopano. Mwezi wa Machi tinaona Chakwera every day on TV station kupempha ndalama. Kunabwera mabiliyoni a ndalama. Koma anthu amene amapasidwa ndalamazo amavutika m'makampu kuswa zokudya, kuswa mablanketi, ngakhale sosuwa pogona.
Kodi ndalama zimene zinapita kuti? This is the question everyone is asking. Lero tikumuonanso kuti akupempha prime minister wa South Korea ndalama akuti zothandiza anthu amene akuvutika ndi cyclone Freddy. Tikumbusane apa unena kuti Dr. Chakwera anasankhidwapo kukhala chairman omwe osauka pa dziko lonse lapansi mpaka anapita kukatimira dziko la Qatar. Amene anali chairman of the poorest people in the world anamusankha maiko. Tinamuona kupita ku Qatar kumene kuja kukatimirira ngati anthu ovutika kwambiri. Kulikonse kumene amapita samalipira kupempha ndalama. Inuyo mukapita ntawuni kuti mudziwe kuti uyu ndi maskini wa ulesi timamudziwira kupempha. Iye amasiya munda ku nyumba kwake ndikupita mwakapempha ntawuni chifukwa safuna kulima, amaona zochedwa, koma in shortest term amafuna azikapempha ntawuni ndikumagayiridwa ma 1 kwacha ma 5 kwacha ndi zina zotero. Ndi zimenenso zikuchitika pano pani boma limene la Malawi pasi pa Chakwera. Iyeyo sakufuna kugwira ntchito, sakufuna kulimbikitsa anthu kuti azilima chifukwa iye he's just talking kuti anthu ndi aulesi, kuti anthu alimbikira bwanji pamene alibe mipamba. Tili ndi madzi abwino, tikhoza kupanga irrigation, tili ndi minda yabwino, tikhoza kumalima, koma we are expecting kuti tizingopempha kumangopempha ngati maskini aulesi. This is what is going on pano pani boma limene la Tosayas. They are expecting kuti maiko akunja zawathandiza instead of them to work hard. Sakufuna zimenezo, koma ufuna kuti ena ake athandize. Ndiye prime minister amene amampemphayo ndi well experienced man. Iye isanangofikira kukhala prime minister yayi. Ntchito yake yoyamba ankatolera misonkho ya boma. 1982 anali secretary ku Ministry of Trade. 1997 anali deputy minister, kenaka minister of finance, presidential advisor, and now the prime minister. Mukamvetsera mbiri yake muona kuti dala amene akudziwa chimene akufuna boma limene la South Korea ndi wachikulire kwambiri amene ndi zaka 74. Koma bwana athuwa mukaona anangochoka kusanthula mavesi m'Baibulo nkungofikira president. Maganizo awo akuona ngati dziko likhoza kumayendanso chimozimozi ngati Bible, which is wrong. Upresident wa dziko tu sumangogwa ngati mana. I want to tell you this. Tinayandika muzu 1961 anali minister of natural resources boma la Samunda. 1963 anakhala prime minister. 1966 anakhala president. That's a process. Tinayandi bakiri anali principal wa kujenu kuna sawa technical. Anachoka kumeneko anakhala MP. Kenaka anakhala minister of education, secretary general, minister of transport, kenaka nkuzakhala president wa dziko. That's experience. Tinayandi Bingo anali reserve bank governor, anali minister of planning mboma la Bakiri nkuzakhala no president wa dziko. Joyce Banda anali nduna, vice president, kenaka president. Peter Mutharika anali nduna, MP, kenaka president. Kodi awa anali ndani? Yankho mulipeza nokha. Chifukwa akuganiza una kuti zimene amapempheresa ku Bible kuja zikholanso kusanduka actions. No, you need to work hard. Osati kumangoganiza una kuti chilichonse tikapemphera chitheka. Not like that. Lero ndi zimenezo president akusaka makampani akunja kuti abwere kudzapanga ulimi komanso kupala matabwa. Kodi tilibe anthu Malawi kuno amene akupanga zimenezi? Tapitani kumpoto ku Chikangawa mukaone makampani ambiri opala matabwa. Tapitani Kasungu muone my state, muone anthu amene akulimira mu Mchinji monsemo ngakhale kuti Longwe. Bwanji osangopasa mipamba kwatukula omwewu kuti ngati matabwa akufunika kunja kandi mbewuzo azitumiza Malawi anzathu. Osati tikatenge Tsamunda wakunja ku UK abwera zapanga ulimi kunoko ndefe tizipanga chani? Poti ulimi ndi business ya Malawi. Ndikuona ngati Chakwera kamapita kunja azibwesa ma investor eni munga ngati ma investor opanga magalimoto, opanga ndege, makompyuta, ngakhaliso mankhwala amene akusowa mzipatala azitipangira konkuno kusiyana kuti chifukwa zimene zizikoza kuthandiza kuti ngati kuno tikupanga magalimoto ndiye anthu samatenga ndalama zakunja kumapitisa kuti ku Japan. Ngati tikupanga mankhwala kuno kotoka ndiye kuti boma liseva ndalama, liseva forex chifukwa timaononga kwambiri forex. Koma izizi za ulimi
matabwa, kubeka mandasi kapena mashopu akuyenera tisire ife Malawi tizipanga.